O le a le, le a le update o lena faamolemole Ala? Ia, o la ua, o la ua molia le leoleo, o le taimi nei ua faamalolo. Ia, a o lo o, o lo o teenaina e, o lo o teenaina e le leoleo ia tuuaiga nei, faapea foi le leai se mea faapena ua tupu. Ia, ae lava o se faiga ua ua leva ia lea ua maua, ia ua laulaua uma nei, ia, e faiaiga uma laua, e le pe ua maua loa amata loa ona uluai faapea ia le tulaga na i ai, a a la ua molia uma la ia molea, ua molia le alii i luma o le, o le taimi nei e le o iloa, po o la e molia i luma o le tribunal foi lea a leoleo ai le mea taua o le Professional Standard Union a leo, unit a leoleo, po o i ina lea ua ave i ai, pe ua ave sao i luma o le Tulafono. O le vaega la lea e le mafai ona faamanino mai e le, e le Sui, e le Sui Komesina ia Pali Monalisa, pau le vaega. No. Ia, onosai mai lava le mamalu o le tatou atunuu. Lagi, ia, faasau lau, lea faaauau mai o lea na hang up mai lau telefoni, ia, pei ona e saunoa matua leaga lava le tau ia outou. Ae faaauau mai pea faamolemole. Ia lelei, o le taimi nei e le o matou, e le o mautinoa po o molia ia le alii leoleo i luma o le Professional Standard Unit a leoleo, pe po o le mea ua molia sao i le Faamasinoga i moliaga foi ia faasolitulafono. Ia ma e le o se taimi muamua foi lenei ua tulai mai ai se mea faapenei i totonu o le Matagaluega o Leoleo, ae ua faamalolo le tumau nei la le alii e talia ai po o le a se tulaga e oo i ai suesuega a leoleo o faatino i lenei mataupu. Faafetai lava Lagi, you know, so far i le faafofoga atu a le atunuu i fafo ma ua paua lava points a leoleo i le tele o nei mau mea tau ai le mamalu o leoleo. O le fesili mulimuli lava Lagi faamolemole leaga na e leaga le tala o le tau ia outou. O lea na maua le tala o lea ua faaaoga foi se se ave pasi se pasi e felau ai ia drugs, e deliver ai drugs. Faamolemole lava Lagi, mo le, mo le faafofoga a le tatou atunuu. O le tatou fesili mulimuli lena ona o le tala o le tau. Faamolemole lava. Lelei faafetai ia, ua, ua, ua motusia vave le fiafia o sina ave pasi ina ua lipoti e tagata feoai i luga o le pasi. Tusa o tagata o le pasese lea na lipotia, ai ua maitau e le pasese le umi foi lea o talia faigamalaga i le pasi lenei. Ae ina ua agai mai le pasi ia latou e maitauina, e, e toeitiiti lava le 5 minute tu, 5 minute tu, ae maitau ai la le, le pasese pe monomono foi le faamalama ia fasipepa po o ni pepa ila le alii la lea. O lea la na valaau ai loa le se pasese i leoleo Tuasivi, agai atu loa ma le malaga a le pasi lea, ia o lo o tutū mai ia ifo nei, ia leoleo i se tasi o magaala, ia ai lau manatu se tama, o o tiute masani a foi na leoleo o le poloka, le tau tatou o fai poloka a leoleo, ia togi fafo le tusa ai la ma faamatalaga a le pasese, ia na matua le pasi togi fafo le ulu le alii fai mai what's up bro, ia ae maua i luma leoleo, o i ina lea na suka i luma le pasi. E sue atu le pasi, ia, o totonu o le compartment o le pasi ma le ato, le fai lava se mafiafia o sikaleta marijuana ua maea ona ona taai, na pue mai lava e leoleo ata ia ma aumai i luga o le latou Facebook. E le gata i lea, a o le tele o pepa iila o lo o i ai ia pauta mo aisa i totonu o mea la ia o lea sa faaaoga e le alii lea lana pasi e a fealuai ai ma tulei ai la le aisa ma mea o O maluaga nei e le gata i lea, a o le tele o le tupe na aumai foi lea na maua mai i le taofia mai le i le taimi na a tou silasila foi i luga o le o le Facebook a le a le Ofisa o Leoleo i nei, o lo o i ai uma ata o mea na maua mai i le sue i le taimi na sue le pasi a le alii lea. O i ina la lea na na faafetai ai foi e Afioga i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo i le mamalu o le atunuu ona o le latou fesoasoani galulue faatasi foi lea aua le taufoiaina o lenei faalavelave. Le vaiaso lea na tea atu nei, sa fai ai le polokalame a le Taitai o le HRPP ma sa mamafa foi la ia upu na saunoa i ai le Susuga ia Tuilaepa lea Sailele Malielegaoi ona o le faaeteetega foi lele ma le popolega. O le fono lava lenei e popole i ai, ia lea e pei e le faaitiitia lava le alu a le tama lenei o Maluana ma ma le aisa o lo o alu pea i luga. Ia e faaiu ai loa ma tala a Tuilaepa, o lo o tuuaia ai Tuilaepa, o le sau o aisa i totonu, ia, o lo o tutū mai ai tua nisi o tatou Minisita ma nisi o tatou faipule. E pei o le tulaga la lena, ua pei ua toe atili ai ona toe vevesi mai le atunuu i le i le mea lea ua matau atu nei, aua e toeitiiti lava le asa se vaiaso po o se masina mai ni osofaiga a leoleo ma maua mai ai mea faapenei. Ia lea la ua oo i luga o pasi foi lea feoai ai le lautele o le atunuu. atunuu. Ua le popoi lava i latou, aua e tele lava mea ono tupu manaia ono tulai mai foi se faalavelave, aafia ai nisi pe a pe a faapea ua taugofie le ave pasi ia le aisa i le taimi o la e fai ana femalagalaaiga. Ia, a o le faafetai tele lena na tuuina mai e le Komesina o le lagolago ma le toa foi o le sa lipotiina atu le mea i totonu o le mataitu o Sivi. Ae pei e foliga mai o nisi foi lea masani o pasese masani lava i le pasi nei, ia pei o latou ia ua masani i le mea lea. Ia ae sese la aua o lea e feosofi o koe mai se le iloa Sao lelei. Le vaiaso le vaiaso talu ai lea tulai mai le faafitauli lea, ae sa tulai mai lea i o i Savaii. Ia ua molia foi la ia le alii lea 30 tausaga, talia ai ia le aso e tulai ai i luma o le faamasinoga i le vaiaso nei. Faafetai lava Lagi, ona o le tala o le tau na e tau faaletonu mai, ae faafetai mo le update, o lea ua faafofoga le tatou atunuu, talitonu foi na e feagai oe ma nisi vaega, ia e ala i faamasinoga ma, ia, aemaise o le media i Samoa. Faafetai mo taimi, tatou feiloai i le vaiaso fou, i le alofa o le Atua, faasoifua ia. Ia, soifua, soifua ma ia manuia le aso Lagi. Wow. Let's go commercial. We'll be right back. Malo lava le onosai Samoa i lau faafofoga foi i lenei vaega o le tatou polokalame. E tele, ia, ua e faafofoga la i le mea e kupu mai Samoa. A, ka amata mai le saunoaga a Lagi i le case lea a Maulolo, a, ua le taliaina e Maulolo ma le afioaga foi le faaiuga a le faamasinoga. A, e, e, la foi e i ai le latou rights, a, i le, i le fika atu le, i le faalogologo atu i le saunoaga a Lagi, ia, i le, e le o faafefea e le Tulafono le, ona la o le tulaga lea, ua, ua ia fua le Faamasinoga Tulafono, i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, a, pei o le mea lena lea ua faaletonu ai le mea, ia, a o lo o tausaili pea se vai fofo, o lea ua faalogo lea ua avatu ia faamasinoga, faamasino i fafo, a, tau faia lea fuafuaga ma le, ia, ae pau lava le mea, ia to'a pea le tai, mamalu o le faafetai foi leai se mea o tupu. A. E leai se faalavelave. Na, ioe. La o lo o tausi pea lava le fealofaniga ma le filemu, filemu. O to'a pea le tai i le i alii ma faipule aemaise foi le a le mamalu o le afioaga i Kapaau ma Faleupolu foi, ia tau taofiofi ai le. E pei foi la le o le saunoaga a Laki, pei tau foliga mai le pei fai mai o le saunoaga a Tuilaepa, le afioga i le Palemia sa i ai muamua. E pei lava o lo o i ai nisi o o le Palemene po o Minisita o lo o auai i lea fuafuaga ma ia tulaga, i lana i lana saunoaga. Ia, o ai na iloa? O le o le o le faigata o le mea lea, ona o Tulafono ma pili e tolu ia na tea nei lea ua mafua ai le mea lea. A, lea na maua foi i luga o fetoliga na finagalo le susuga ia Tuilaepa e aumai le e aumai le le ia le le Ao o le Malo, Palemia, ia ma le Faamasino ma le Peresetene o Fanua ma Suafa i le taimi lenei, e o i luga e sa le mea lea, ae toe avatu lana tama o lea sa Peresetene o le o Fanua ma Suafa lea na faatea talu ai nei, toe avatu e toe run ina le, ia pei se mea e faatea ae toe avatu i totonu e, e le mafai ona toe avatu se tagata ua solitulafono. A. Ia, o mea uma ia ua tutupu ona o Tulafono ia o pili e tolu. Tatau ia na ia Tuilaepa na le tu i o le vaofega ma le auvaa e fai se faaleleiga, o ia lea ua mafua mai nei mea, a, a te le poi pe le lota lima, ae o mea lea, o le mea tonu lava lea o lea ua mafua ai le mea lea, ua sese i le faa, faa, la tau o le mea, faapaiaiga o le tofi o le sa, vaai, lea ua avea nei ma, ma Peresetene o le Fanua ma Suafa, ma, a, lea ua tau avea nei, na saunoa ai le tamaloa, saunoa ai le afioga ia Lesa, o pili ia e tolu, e oo ina aafia ai Samoa i se taimi o luma. Lea tonu lava ua happen i le taimi lenei. A, o, ae vaai foi i lana saunoaga na faapea mai, ia, o Tulafono ia ua faatino i le taimi lenei i pili e tolu. Lea ua faatino e le aufaitulafono ma le mamalu o le Palemene, o le sa tulai mai i le taimi ua sola. Ia, ae o gagā ai faamasino i se taimi o luma ma o gā mai. Lea la ua tupu i le taimi lenei. Ia tonu lava, e le i, e le faapea o se isi tala a le Malo. O le Aso Figa, e sao lea mea. A, e pei foi na, a vaai mamao a, Ioe. a Litui, e, o le Tulafono lava le Tulafono. E pei o le tala foi lenei faa, Faa-Peretania foi there's no one above the law. Yeah. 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 Absolutely. Ae moni ai lau saunoaga. E pei la ua sosopo le faamasinoga i tulaga ia ona o le Matagaluega lea sa i laueleele ma fanua. Pau sao ai la. Pau sao, pau sao ai i le afega ma le auaa. 30 tausaga o le ave pasi. 30 tausaga o le ave pasi. Wow. Kiliva, fealuai ma mea o drugs. Ae foliga mai, e i ai ni ana customer fe ai le a, le ku on side fe le, La e tali mai le auala. Tali mai le auala. Ah. Wow. Lona uiga a tu le pasi, ia e pei o le saunoaga a Lagi, e tu le pasi na monomono mai la lea, mogo mai la lea le faamalama foi lele le pasese lea a. You know, Tama, you and I have been in America for so long, right? Mea ia, na faapea kai ka Amerika e kukupu ai a. Mea ia, a lea ua, a, sorry. A no kua faalavelave le mea la ua i Samoa, a. E matautia. E le gata foi la i le gata foi la i o i Samoa Tutoatasi. Ia e faapena foi Amerika Samoa le e matautia mea la e tupu i o. A o le faalavelave lava e tai tutusa lelei lava ma le saunoaga a Lagi. O e le a faapea se mea faatuina faapena ua leva na ua leva na tau faatino ma tau faataunuuga ia le ia tuu loa. O le pei o le autū lena o le o le Matagaluega ma tama ia ou te iloa uma tama ia la o lo o auai ia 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 taumafai lava ia tuu loa le mea lenei o le fualaau faasaina aemaise lava le aisa. Le tele matau atu i le saunoaga pei e solomua mai luga. Ah, pei e solomua mai luga. Ali, o Alaputala, leai e le solomua mai luga. O luga. O luga, ah. Ioe. O luga la e o lo o sau ai le mea lea. Le mea lea. Ioe. O le faafaigataga. O le faigata atoa lena o le mea. Ioe. O le faalavelave la, e pei o le lauga a le aoao nei i le taeao i le matou i le matou ekalesia i le Fali. Fai lana latou, if you know something that is wrong and you don't speak up about it, it's a sin. Fai mai laia, o le tusi o Mareko, o la e, o ia ia le, a le Manuia Iona, o la e sau ai tusi na, ua ula, ke iloa, ke malamalama i tulaga na, a, lona uiga la, o le isi lena faafitauli, o le tele o le tagata o la e silafiaina, o la e iloaina le mea lea e tupu, o la foi e iloa o ai o Salafai ma Pai la e i luga, o la e o lo o i tua o le mea lea, e fefefe e fai se faamatalaga. O le fuafuaga lena ma le tulaga lena o la e o lo o i ai nei. Ona o la e iloa e tagata, ae le o e o isi au faamatalaga e fai isi tagata foi o uo, aiga ma e masani ma e tasi lava e le fefe le isi tagata i le isi tagata. Tasi lava le tagata e fefe ai le tagata, e na o le Alii, na o le Atua. A ua le fefefe lava. Ua fefefe lava tagata i tagata. Ona ona le ona a ona le kau ka sao. A ua le fefefe aka malo le ngā me fai a. A sorry. Kua faaletonu le mea ua i le tatou. Malo le faafofoga. A ka faamanuiaga o aso fanau pe a tatou taliu mai. Tulai mai fai sau saasaa. Ia ona vae foe o lea vaega. Ia ona faaauau atu lea o le tatou polokalame. Ua leai se toe lagavale. Ia, malo lava le onosai i le mamalu o le tatou atunuu. O a polokalame foi o aso fanau. Ah. Ia. E ni aso fanau e silafia lenei aso ma lenei masina. O lenei masina. Lenei vaiaso. O le aso e to a o fa na le aso fanau o lou grandson. Ia. O le aso fanau o lou afine lona lua. Ia, ma le aso fanau o papa. Ia, ia o le aso. Ah. Ia. Ia o aso fanau la le. A pe a faamanuia le aso fanau o si ou granddaughter ma si ou afine. Ah, Mo ka mo le faamanuia lou aso fanau. Ia, le faamanuia atu i le si ou afine. Happy birthday to my daughter Leilani Maklaso Toa McCloskey and my grandson Kai. Happy birthday and many, many more to come. Ia manuia le aso fanau, manuia le lua aso soifua i le alofa ma le agalelei o le Alii. O lea lava o lo o ola papa. Fai ma asiasi mai a. Ah, leai e mea sili lea ua ou asiasi mai. Ia, e le gata i le faamanuia foi le aso fanau, le aso soifua o lau fetalaiga Leitele, ia agalelei foi le Atua e faaopoopo nisi tausaga, tatou te feiloai pea ma galulue pea, ia aua le valaauina ma tiute o ia, aemaise foi lou valaauina i Samoa, i Sasae ma Samoa i Sisifo. E gata i lea o le mamalu o le tatou atunuu, o e ua faamanatu aso fanau, aso soifua, le aso na soifua mai ai, i lenei foi aso, po o lenei vaiaso ma lenei masina, ia, na matou tatalo, ia faaopoopo e le Atua nisi tausaga se tele, ia, i lou soifua, maua lou malosi, feagai ai pea, ia, e gata i le valaauina, ia, aemaise o va e feagai ai ma aiga, ia, ma Ekalesia o lo o galulue ai, ia alofa i le Atua. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. Let's go to commercial. Be right back. And many more. On Channel 4. On Channel 4. Malo, o le faafetai i le Atua le ua lea ua matuka a ua faasoasoa faaiu foi le tatou polokalame ia i le faafofoga a le atunuu. Faafetai ua moli aga faafetai i le faamoemoe o taimi e maliu mai ma ta faasoa foi i luga o le tatou polokalame ia aua le faafofoga a le atunuu. Viia le Atua foi i le o lea ua ou faalogo lea e te toe taliu faigamalaga i le Aso Lulu. Lea o le Aso Lulu, po o le Aso Lulu ou te aveese ai nei malaga atu ai i luga i LA i o i Nadi i Fiti. Ia, ona i o maua i Faleolo. Ia ona faamautu ai lea i ina ona o fuafuaga pei foi ona maua i le poloketi po o galuega o lo o fuafuaina ma faapena. Ia, ona na ou malaga lea i o i Tutuila, Tutuila i le vaiaso sosoo ai, ia ma faaatoatoa mea na i le matou faamasinoga foi lea o lo o tala uma la mea a le faamasinoga mea uma la i o. O le o le isi tatou polokalama lea la la sa ui mai mai o ia tatou faasoa ai ma soalaupule i tulaga fuafuaga foi o mea o lo o tupu ma mea o le a tutupu i Samoa Sisifo ma po o Samoa Tutoatasi. Faafetai, faafetai lava. E pau le mea ia manuia faigamalaga. Tautai le Alii ia lau Afioga Laauli. O le aso Lulu lea ua maua e faaauau ai ia tuuga vaa, tuuga faatasi faaga tamaitai. Aso Lua, Aso Lua. Aso Lua, a. Ia, e maua foi se tatou polokalame i le Aso Lua po o le Aso Lulu, ia aua lava le faafofoga foi o si o tatou atunuu i le faamoemoe o Tutuila ma Manua. Ia, manaia sa ia e folau, manaia tele vaa ia o le tauvaga, e iva vaa. Ua 10 nei vaa. 10? A o le, o la e iva vaa. E iva vaa. A o le, o le vaa lea ua, ua, lea i lau vaai mamao lava foi nei, e ui au le tele o i o tele amata ia, ia, ia polegiina o vaa. Ae video foi nei e latou te vaavaai ai o le ou te iloa e e manuia lelei le vaa a le matou itumalo o le Matasaua. Matasaua, a, ia lelei. A, e le, e le fou foi le Matasaua. E le fou, ae o le vaa foi lenei a Matasaua, o le vaa o le lelei ia o le tausiga. Ae na o ni nai mea laiti lava sa tatau ona ona faataunuu ma faatino i le Act Four. Ae sa i ai la le tusa o tolu ia fa aso fu'u autea sa ou i ai i le komiti o le o le Matasaua. Ua O ina la lea i oki ai nei Matasaua. Ona ina la, ona ina la, ona o le isi mea, o le o le o le o le apafoe. E leaga na mataganoa ma le ma le lana susuga sa fausia le vaa. A ou te alu atu i o taimi na ou alu atu ai, o le apafoe sa i ai tusa sa faaaoga, tusa ma le 3 4 3 6 e le e le gata. A le mea lena. Saosaoa tele. Saosaoa le vaa. Saosaoa tele le apafoe. A o le matou atu loa la lea fai suiga foi nei i le isi ato fua ma le isi ato. O mea la nei sa lea tatau na i ai nei o le 25 e alu i le 28. Ia, po o le uiga e matua fāloa mai o e tau i. O le, o le, it's funny you mention that. O le, o le saunoaga foi lena po o le fetalaiga a se tasi foi o faleupolu ma le afioaga o Iliili, fai mai ua vevesi lo latou nuu ona na ua le fiafia matai o nuu. Na pule atu tupulaga ma e foi na e aumai le vaa, ae oko mai ma le vaalele. Ia, tatou te iloa mai la, o fea le mea lea la oo i ai, lea la oo i ai puga ia i le aso taeao. Lona uiga la o le o le o le saunoaga a matai o le nuu, o lona uiga e ui lava ina le vaalele, lona uiga o le alu o le vaa e pei o le vaalele. Ioe, o le vaalele le mea lea. Ua i ai le pau. Ioe. Ou te ave leaga o le vaa o le nuu o si ou toalua. Ia, ia. Ae tatou e iloa foi le le aulolafi pe a oo i le aso. O le tasaua lea. Ae faafetai. E faamanatu atu ia San Diego i le faamoemoe o le TSA, the Samoan Association here in San Diego, o le latou faamoemoe o le a faia lea i le Aso Toonai o lo o olioli mai, le aso 27, o le, ia, e, le aso 27, o le walk and talk. O le faamoemoe lea e fai mai le barbecue, o le just to get together pe lele o le community o San Diego. Ia ma e fai savali ma ma kakalanoa ma faasoa, get to know each other i le community o San Diego. Ia fai mai lea le e i le e le special guest a tatou mai New York, o le fafine talanoa foi lea i mea o loans and stuff like that. Ia na le afa itula lana talanoa, ia itula lea o Samoa nei San Diego. Ia a o le faamoemoe lena. Ia e fai foi le taumafataga i le uma ona walk and talk, sau ia toe tei pogo e fai foi le barbecue. E fai le barbecue i le ia ma tatou fiafia ai. O le faamoemoe o le a faia lea i o i Lake lava le vai le le i Lake Murray. Yeah, Lake Murray, yeah, yeah. Lake Murray, ia o i ina lea o le a fai le faamoemoe mo le silafia e le mamalu o le tatou atunuu i San Diego. Ia lau loa alii ua fai tolo le ila malaga. Ia aso ia, fai aso le. E se isi mea o galo i lau susuga? O le 2 le auli. 2 le auli mo le silafia o le tatou atunuu, 2 le auli, ia o le a fai lea faamoemoe. Ia a uma kou pese foi taeao pese o tapenaga o le Aso Sa ma tapena togai ma ia o atu e tatou tafafao. Afio mai ma tala mai aao, tatou tafafao fiafia i lea aso, le Aso Toonai. Ia, tausaga nei se barbecue. Ia, o le tatou polokalame lena, le mamalu o le tatou atunuu Samoa i lau faafofoga mai i lenei aso. Ia fiafia le agaga ua matou mafuta ma le uso nei, le fetalaiga ia Leaipitele, ia ua malaga mai foi asiasi mai aiga aemaise o fanau, lea ua maua le avanoa tatou te faasoa ai, ia sui foi se tala mai Samoa. Ia, afai foi ua i ai se tala ua laavale foi ua le tautamalii i lau faafofoga Samoa, ia lafo i nuu le aina, faamagalo le auaunaga lou nei tagata ia aemaise foi le uso ia Leaipitele, ia a o TV Samoa, Ia manuia tele ia le vaiaso i ona fuafuaga, faasoifua ia le mamalu o lou atunuu. Le malu lele tausala, tulaga lua le paepae ulupo, kolosi e le fealofani Samoa ma le tini le tulaga tolu. Tatou foi atu loa i tua Vatia, Aeto le tulaga fa, taumafai mai ma Vatia le tulaga lima. Finau mai pea tatou tuuga i le taimi nei nā tai o le Marina. Aeto, Aeto lele ua fai atu ai finauga i le va o le Aeto mai Pagopago ma le Fuao. Fuao ma le Aeto lea o lo o fai atu fealumiga i le taimi lenei, saili po o ai o laua e muamua kolosi le tini. I luma le Fuao, manaia o le taumafaiga o lo o i ai nei, lea ua tini le Matasaua i le tulaga fa,